Batang berita ngalih hari tu. Sarawak deka eksport 240,000 tan hidrogen ke Jepun enggau Korea taun 2028. Tuai Pemagai Menua Negeri Sarawak enggau bini ngerichah pengerami Aidilfitri Gerempung Pejilin Malaysia Pampang Sarawak. Meri terus sukung rebak biak ngaul diri dalam industri kreatif. Pemansang infrastruktur, pelajar enggau modal mensia tiga pugu diselitin Dun Mambong. Kaban DBNA meri RM19,800 ngagai ruang bilik tusah insiden bilun Engkabang. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Bulletin Ukas Bagi Iban. Ngepun ke berita enggau pasal pengawa Sarawak deka ekspos 240,000 tan hidrogen ke Jepun enggau Korea ba taun 2028 lalu nyadi pengeluar besai kuasa beresi enggau ulih dikemaru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Mada ari pemisi pemansut kuasa hidrogen mega deka ngangkat ke Sarawak nyadi pemain besai ngaga kuasa ngena hidrogen lalu nambahka asil kasa dalam menua KDNK Sarawak nengah cukai nyualnya. 2028 kita akan mengeksport 240,000 tan hidrogen ke Jepun dan Korea. Dan kita adalah yang utama yang dapat mengeluarkan hidrogen untuk power generation. Dan 7 tan akan kita simpan untuk kegunaan Sarawak. Bermakna saudara-saudara sekalian punya ekspor tax lah, sales tax, bernama tambahan pendapatan kepada negeri Sarawak. Ia berjaku bunyinya abak mua mayuah lebuh pengerami Aidilfitri Balai Orang Dagang Bumi Putra Sarawak DUBS ditu kena arinam. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah Baru, perintah udah nangka ulih nyediaka infrastruktur pemansang enggau ekonomi digital dalam projek kebesai ungkup pemaik raban orang dagang di Sarawak. Jadi saya syorkan kita menggalakkan anak kita, ahli kita untuk menguasai teknologi. There is no other way. We have to have command on technology. Sama teknologi digital maupun teknologi yang menambah nilai kepada resource kita. Sebab itu saya bersetuju untuk pada permulaannya kita supply all this machine so that ahli di UBS berjinak-jinak dengan jentera. Teknologi jentera. Saya telah beri peruntukan untuk jentera ini yang bernilai 6.5 juta kepada DUBS. Untuk ahli DUBS mengenal pasti jenteranya, bagaimana menguruskan jenteranya dan seterusnya melaksanakan projek yang ada kaitan dengan seperti oleh Presiden kita tadi, pembinaan. Ngenang silik agi, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke bala kaban DUBS patut nemu cara ngena kereban enjin nengah latih Kunsil Pemansang Industri Berumah CIDB ngambil projek berumah oleh dipejalai kediri hendak ibuah nyiri subkontraktor. Kok ia kelalu mayu subkontraktor megak nyadi siti ari pun penanggul ngasuh sekedak projek terjanggal. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumani Tun Tuanku Bujang, Sapit Menteri Nembiak Lumba Engau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato' Doktor Ripin Lamat, Penyanding Penemu Opis Menteri Dagang Antarabangsa Engau Industri, Terminal Industri Engau Pemansang Orang Dagang Mintred Dato' Sri Muhammad Naroden Majais, Kaban Kunsil Negeri Adun Jepak Iskandar Turki, Presiden DUBS Datuk Abang Helmi Tan Sri Ikhwan, Presiden Sarawak Business Federation SBF Datuk Sri Abang Abdul Karim, Tun Datuk Abang Openg, Mandal Presiden DUBS enggau Chairman DUBS Holding Sendirian Berhad ke nyadi Chairman Pengatur Pengerami Ngenang Jasa enggau Pengerami Aidilfitri DUBS 2024 Dato' Abdul Kaidir Sahib serta bala tuai di Basa Kebukai. Udahnya urung 200 pengabang datang ngericah pengerami Aidilfitri Gerempung Pejilin Malaysia Pampang Sarawak di Hikmah Exchange Center ditu kena malam hari 6. Pengeraminya mega ricah ngau penatai tuai pemegai menua negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar serta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi. Sapit yang dipertua Kunsil Pejilin Negeri Sarawak, Datuk Safri Abdillah Mada, pengeraminya memandang ke bilik penaik pejilin dia dalam pengelantang. Kau ia nyak siti manifestation ngagai pengerapiat kawal semua nadai ngira bangsa engau agama serta patut ditan ngambil oleh disulu anak ucu nya di sebuah negeri kelikun ngau lantang. Ia munyinya lebuh berjakuk bak mua mayuh rambau pengeraminya. Ia madah kediri cukup andal ke penau bala tuai pejilin bak genap rengat ngambil terus narak penalu ke negeri ngau menua. Nambah kenyak ko ia, endak ibuah berpangkat entik kitai dekatnya di orang ngetan ke pengelantang antara raban bangsa di Sarawak. Sama datai tuai pejilin menua Major General Profesor Datuk Dr. Muhammad Zin Bidin, Mandal yang dipertua Kunsil Pejilin Menua Datuk Zamani Tambi Cek, Mandal yang dipertua Pejilin Sarawak Jumaat Ibrahim, Tuai Kepala Pejilin Sarawak Kapten Zainuzin Tan Sri Hamdan, Chairman Esko Kunsil Pejilin Sarawak Peter Chai Mui Seng, Bala Kaban Kunsil Pejilin Sarawak, Bala Tuai Upis ngau Tuai Raban Bangsa. Pengawal rebak biak ngaul diri dalam industri kreatif patut semampai disukung engau diberi perangsang. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Snowdan Lawan Mada, semua raban patut merik sukung ngagai raban nembiak ngambil ransiang agik nyadi penyulur mandang ke pengelai budaya kebisik di negeri itu. So, that's what I hope pada masa-masa yang akan datang, jangan jemu-jemulah to support, continue to support mereka ini. These are young people, orang yang muda-muda yang maksudnya upcoming untuk memajukan industri kita, industri especially in my portfolio, industri kreatif. Okay, because this come under my portfolio, portfolio saya creative industry. Okay, kita mengenai fashion design, budaya baju tradisional, pakaian tradisional kita, pertandingan kumang keling, all this come under my purview. Jadi kita mesti teruskan usaha mereka. Tapi kalau tidak ada orang support mereka, kalau kita tidak support mereka, maka they feel a bit down. Jadi in one day mungkin they don't want to do it again. Ia punya komuninya lebuh jadi ke pengerami Makai Lemai RNR Borneo Cultural tahun kelima di Palan Convention Frameview PCC Kuching kena arinam. Pengerami malamnya mega ricah ngau pekit ke penudi kategori besar keling, Belawan, Dali Pogan di Sempulang, kategori Kumang, Dayung Sangon, engau keligit orang ulu tahun 2023-2024. Kelimpah bermacam aktiviti bukai belak ngericah pengeraminya bakal mandang ke main asal, mandang ke pisien baju menua tu, cabut tiket bernasib engau ngigak pencarian King and Queen of the Night. Bak pengerami kesama, Dato' Snowdan udah ngemendar ke pemeri bantu agih belanja RM10,000 ngagai RNR Borneo Cultural. Berita hari Padawan pasal pemasangan infrastruktur. Pelajar dengan modal mensia serta pemanah ulah nyadi tiga pugu di selinting negap ke komuniti di Sitak Kunsil Negeri Dun Mambung. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit Ngau Jalai ke Megak Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong, Datuk Dr. Jirip Susil Madah, tiga perkara di selintingnya nyadi pugu dikena ngemansang ke komuniti ngau ruang bilik. Ari pengawak nubuh ke rumah sembiang ungkup komuniti dia ku ia, nyak pengawak ke manah dikena narak pemanah ulah bak penghidup serta mai ubah ngagai pemansang ngau gaya hidup berserakup. Ia berjaku munyinya rambau pengerami makai lemai di atur Women Fellowship St. Monica Chapel, Kampung Bangau kena hari 5. Berebak ngonya, Dato' Dr. Jirip Megak merangsang raban gereja ngagak langgo pengawak kemana dikena ngemansang ke gereja ngau raban orang Kristian. Ia madah Sarawak cukup bertuah laban bisi agensi ngemansang ke rumah sembiang serta pemansang agama bukai baka unit perkara agama bukai Unifor. Kok ia nya inisiatif Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Perintah Sarawak ngungkup ke 120 juta ringgit ngagai Unifor dikena ngatur pemansang rumah sembiang ukai Islam lalu 12 juta ringgit dikena ngemansang ke sekolah mission. Bak pengeraminya, Dato' Dr. Jirip udah ngemendar ke agih belanja projek MIT pemansang menua pesisir atau ke geran projek khas sepenyampau RM40,000 ngagai Community Women Fellowship St. Monica Chapel. Berebak ngonya, Dato' Dr. Jirip Megak nyuak ke cek geran projek khas sepenyampau RM30,000 ngagai komuniti pemansang ngau pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Bangau. Sama datai Chairperson Pengatau Pengawak Makai Lemai Women Fellowship St. Monica, Kisien Nena, Tuai Induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampa Mambong, Tuai Nembiak PBB Pampa Mambong Wilson Ahon serta bala Tuai Raban Bangsa engau Tuai Komuniti Kebukai. Seraya Bala Kaban Seraku Bangsa Dayak Bidayu DBNA mujur mupu engau nyuak ke pemeri sepenyampau RM19,800 ngagai orang sebilik engau niang Juana Felicia Rohna kebebadi bak insiden bilun kabang. Pengawak nyuak ke pemerinya udah diatur Residen DBNA Sarawak Dato' Ik Pahon Joy begulai engau Kaban Esko Pampang Serian kedup engau Siburan di rumah niang di kampung Engkeroh kena hari 5. Kok ia pemerinya ukai semina datai ari bala kaban DBNA aja tamega ari bala bakiah ke bangsa Cina ngau megak Melayu. Ngenak peluangnya, Datuk Ik meri terima kasih ngagai semua kaban DBNA engau orang ke gerah jari ari dalam engau menua luar laban udah nyukung pengawak DBNA ngelempung ke tating belanja sidaknya sebilik. Sama datai Sapit Presiden DBNA ke jadi Chairman DBNA Pampang Serian, Dr. Charlie Ugang, Chairman DBNA Pampang Batang, Kedup, Bill Thomas, Temenggong Henry Bujang, Sinden, engau Sapit Chairman DBNA Pampang Serian, Dr. Clarence Jerry. Nak kata dulu Bulletin Ukas Iban ngalih hari tu gulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita, aram kita sama like, share ngau follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Bulletin Ukas ngau mendak pengericah pengerami Aidilfitri Gerempung Pejilin Malaysia Pampang Sarawak di Gulu Tuai Pemagai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi di Hikmah Exchange Center di Kuching kena malam hari 6. Ukas #saluran informasi rakyat.